បាទសួស្តីអ្នកនរទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញតិចនិចក្នុងការយើងហៅថា generate password automatic ឬក៏យើងថាឲ្យវាបង្កើត password automatic នៅក្នុងកម្មវិធី Microsoft Excel យើងធ្វើយ៉ាងម៉េចនៅក្នុង automatic ឥឡូវខ្ញុំបើក Excel មើលឧទាហរណ៍នៅទីនេះចុះខ្ញុំមាន username ជាតំណែងបែបនេះណាខ្ញុំមាន password ដែល password ខ្ញុំគឺឧទាហរណ៍ password របស់ខ្ញុំជាលេខទេក្នុងឧទាហរណ៍នេះគឺខ្ញុំបង្កើតជាលេខទេហើយនឹងការតវាបែបនេះយើងឃើញនៅពេលខ្លះនៅពេលដែលយើងតវាអាចមានបញ្ហាអញ្ចេះនៅពេលដែលខ្ញុំព្យាយាមដាក់មកខិតចិត្តអានេះវាអូខេតែមិនចេះវានេះឬក៏នៅពេលខាងនេះគេទោះទាញធំយ៉ាងណាក៏គេអាផ្សេងគេអូខេតែនៅទីនេះគឺអត់អូខេតែអាផ្សេងគេអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រាប់តិចនិចក្នុងការតភ្ជាប់ឲ្យចេញបែបនេះផងដែរហើយខាងនេះគឺយើង generate code automatic តែម្ដងណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំ enter មកឃើញវាប្រែប្រួលឥឡូវខ្ញុំធ្វើការវាតម្លៃណាមួយឥឡូវនៅនេះចុះនេះខ្ញុំធ្វើការអីចឹងទៅក្រោយខ្ញុំប្រែប្រួលអីមួយគឺវាប្រែប្រួលតែម្ដងណាឧទាហរណ៍នៅនេះខ្ញុំធ្វើការសរសេរអីចឹងមួយអានេះគឺ auto generate តែម្ដងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បានប៉ុន្មានខ្ទង់ក៏បានដែរតែក្នុងឧទាហរណ៍នេះខ្ញុំលើកតែប៉ុណ្ណេះខ្ទង់ហើយអ្នកចង់បានប៉ុន្មានក៏បានហើយយើងជាលេខសុទ្ធសាធណាអូខេអូខេឥឡូវយើងចូលទៅមើលថាតើយើងបង្កើតវាយ៉ាងម៉េចអូខេឥឡូវខ្ញុំសូមលុបទាំងអស់នេះណាខ្ញុំសូមលុបទាំងអស់នេះចោលអូខេខ្ញុំសូម delete ទាំងនៃចោលទាំងអស់ហើយនៅនេះខ្ញុំនេះ format general ទាំងអស់ហើយនៅនេះខ្ញុំដកអូចេញណាអូខេអញ្ចឹង password គឺខ្ញុំត្រូវ generate password automatic នៅនេះណាអញ្ចឹងដើម្បីបង្កើត password automatic ហ្នឹងយើងធ្វើមិននៅនេះលេខអញ្ចឹងបើសិនបើអ្នកធ្លាប់មើល video ក្នុងការ generate លេខជាលក្ខណៈធ្វើដូចជាទីលេខឆ្នោតឬក៏ស្អីអាចមើល link description ខ្ញុំមានវីដេអូដែលអ្នកអាចធ្វើការមើលបន្ថែមទាក់ទងការចាត់រេនហ្នឹងណាអូខេឥឡូវយើងមើលបងប្អូនក្នុងការចិនរេតអញ្ចឹងនៅទីនេះយើងប្រើរូបមន្ត random between អញ្ចឹងយើងសេះស្មា ran between ណា ran between អញ្ចឹង ran between នេះគឺ between តចន្លោះលេខពីណាទៅណាអញ្ចឹងយើងយកលេខ0ទៅដល់លេខ9អញ្ចឹងមានន័យថាវា random នៅក្នុងចន្លោះ0ទៅ9វាបង្ហាញនៅក្នុងចន្លោះ0ទៅ9យើងសាក់ click មើល5ពេលនេះយើង click មើលម្ដងទៀត7ឬក៏យើងសាក់ off មកសាក់មើលអញ្ចឹងវាប្រែប្រួលទៅតាមហ្នឹងណាឃើញទេយើងធ្វើអីមួយវាគណនាឡើងវិញទាំងអស់ណាហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងនៅទីនេះយើងបានមួយលេខហើយមែននេះប្រហែលមួយលេខហើយចុះធ្វើម៉េចឲ្យបានច្រើនលេខតើឧទាហរណ៍ខ្ញុំចង់បាន2ខ្ទង់ឬក៏3ខ្ទង់4ខ្ទង់5ខ្ទង់6ខ្ទង់ធ្វើម៉េចអញ្ចឹងនៅនេះគឺយើងគ្រាន់តែ copy វាមកខ្ញុំអាចបែបខ្ញុំ copy វាខ្ញុំតជាមួយនឹងអីតជាមួយដែល between range between នឹងមកអូខេហើយខ្ញុំតឥឡូវខ្ញុំបាន2ខ្ទង់ណាប្រសិនបើនេះខ្ញុំបាន2ខ្ទង់ឃើញនេះចឹងនៅនេះខ្ញុំ copy ពី2ខ្ទង់នេះទៀតមកដើម្បីកុំឲ្យវាយូរអញ្ចឹងវាតជាមួយនឹង2ខ្ទង់ទៀតតជាមួយនឹង2ខ្ទង់ទៀតអញ្ចឹងយើងបានមួយខ្ទង់តជាមួយមួយខ្ទង់ទៀតតជាមួយខ្ទង់ទៀតតជាមួយ range between មួយខ្ទង់ទៀតតជាមួយអញ្ចឹងយើងបានប៉ុណ្ណឹងខ្ទង់អញ្ចឹងខ្ញុំបាន6ខ្ទង់អញ្ចឹងបើសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បានប៉ុន្មានចង់បាន6ចង់បាន8ចង់បាន10ចង់បានអី copy parent between range between បន្តតទៀតមកយើងបាន
bắt đầu tiệm đón trước nhật ốc này ảnh ốc bàn. Ok chân ní dừng ai chân rít bàn này chỉ lệ chân dừng ai copy màu trong thì tăng nít bàn nè chân nhật ốc này copy control C dừng sẽ lấy control V à lâu chân phê môn ní anh ít prai pru lệ xe mặt mình thấy thả rút môn ní ôi ta mình ấy thơ ca ảnh tích vai ảnh tích viên nâng prai pru lệ tầm đó chúng tôi học trong vi hello chẳng tớ nhưng khởi nhất anh phải pro anh phải pro phải pro từng ngọn cho thò thà nó phải để ra đồng hơi khi mà chọn vô đồng lại ní một đạn ní hay không ôi vi anh không ôi phải pro thì pro xem tao para tập này hả ní còn tại ôi vi chui ra đồng lại xem mày chẳng là ní cứ xem chọn ôi thà copy bình đi máu cứ đồng lại nó cứ thể tại nên nó ập thể chẳng là lọc chấm xâm lược về cháu chẳng sẽ lại lục chẳng dừng copy thơm mấy đồng bày ở bàn đồng lại nồng vào chẳng dừng right click copy thơm mà làm nó control C thế nào từ này dừng right click page chia volume nó về này nhé chẳng cần anh page chia volume cứ nó ní khai tôi chia đồng lại lấy thơm mà đá bạn mình chọn rút môn này đến nhé nhưng khởi nào khẳng này với prai pru copy khẳng này bạn này chẳng là làm lý vô vi chân rít làm vinh chân rít tớ rồi gọi nó phê khá này ai thực cả hai lên prai này ai hai rút hai này chào vinh các bạn này nhé right click dưỡng anh thực cả hai column chào tớ dưỡng lên prai ở chân tớ rồi gọi nó chọn và hành vinh có select anh này vì đi mong dưỡng an hai mình mà nè thế sao nó từ nít bờ sân bờ cây hai anh đi thấy bờ dương cầm mớ có đắng anh nè after chi viên này đã a dạy chứng viết tàu tay viên a hai mùi chứng như anh thử gặp hai cho mình ok alo không ca top shop chi tùm rung bèm đi mình là hàng lỡ username hàng cỡ password chạy bí password username and password viên to bạn mạch hay nó khăn ông ní tiết sao username viên miên là sao thông là khá là sao tu ấy chẳng chẳng có thò username chiếm trong mai là sao tu tưởng ổn thơm mạch tầm ổn thò làm tình ý dân ai thức ca top shop với bàn phòng này gọi là username dân ai thức ca bằng bài miếng bàn phòng này chẳng là ní dân ta rút muốn lower như này khi mà lại tôi chia tùm rung sao tôi được không lần này thế lower cứ như đặt tại chân trồn chẳng cứ tùm rung tôi được không hay nâng khởi những phải pro thế này cả là khi mà ổn một lý hắn nó phải pro thế này ok nhé chẳng biết mang tùm rung tôi được không chẳng làm lý khi mà anh copy tôi replay ở chá bởi khi mà lúc ở chá anh bắt tặng ổn chẳng khi mà anh đủ sẵn chẳng là nếu khi mà copy chìa vô dù khi mà right click khi mà copy thông là rồi gọi dùng control C thông là hay dùng là nếu dùng page chìa vô dù chẳng biết tao chỉ nuôi ở chá với nhá là nếu chẳng ai delete column nâng cho bạn nhé ok rồi gọi page khác này ai cho rút muốn là nếu các bạn này lower là nếu ai dùng tập chẳng là sai nâng đầm rau cả bọn này tọc này nè tại cầm ôi sống smart nhưng thư phạm này các bạn này được cho mình chẳng ok ở lâu nào ní nhưng to username nè mà ở lâu nhưng sẽ đọc bà code bị đòn mà hay nào ní nhưng nóng khô sơ một cái đàn rồi khi bọn mùi chùm nốn nhưng save nhà thư mình cái đó ở trên đấy chẳng ta space bằng trên chứ này anh thường chẳng các bạn này chẳng username chạy phí dựng đọc clear mùi chó nhạc mình cái đào nè hãy dựng to cho mùi nướng to cho mùi nướng ấy kia to cho mùi nướng nè username mình có hãy dựng to cho mùi nướng hãy dựng đọc clear một tí cho nè đọc clear password
trích phí tập liên tìm mát và nâng hay dân to cho mùi nâng password này, ok giống cái chân mềm này rồi dân bây nhưng anh khơi lúc muốn mà làm này, nè ô tạm phết nó tên em nhưng đỏ đẹp tài chỉnh chỉ tu tấu cứ bạn nặng mời cả là về với hiện bạn này hả hiện bạn này bây giờ đã là tài vĩnh hay dương từ những clay cứ hiện bạn này thấy cả là clay tiến hiện bạn này thế okay. Nó phải để xem với anh xem ở trong ở vì hợp tổ lưới xem trong ở vì nó Chrome đôi đàm tì chẳng xem phải hành khi dừng chẳng cả nào về anh tôi về nhà nào cả đói có vì ở rút ạp password mà lời để với tao nó không tùm rung format mùi này style mùi này mùi username hãy lịch chung username máu hay anh password lịch password màu chẳng nó phải nó cứ vì ở trong chẳng ấy cả nào với anh cứ việc tao tài nào cho mùi tập đàn đầu lời cầm từ vùng đàn chứ những thứ mạch tập đồng bài bàn chẳng rep tại vậy chẳng là tự ngon là nếu dùng format chỉ rep tại màu nữa dùng format chỉ rep tại vì trên bàn nữa chứ nó từ ní mới nhẹ to khi mà rub muốn mình dễ cứ bàn nữa chấp vào sân bắt đầu từ next chấm enter một enter ở chỗ đấy thứ mạch ok nên ok nên thử mấy cho mày ở việc thử liệu cho con ok lâu chương tư nhờ với những ai mở rụng muốn tổng ọc này chương nằm này cứ bạp nâng chương mà đo trông cả lãnh password nè khiêm trọng ở việc cho mà crom chương nằm nâng nè trao chạy al enter thế ở chỗ hình dạng Alinter ok, Alinter khẳng sẵn làm ở chỗ thế cứ trọc Alinter khẳng chơi nhé chạy Al chỗ hay chạy Inter cứ Al khẳng chơi nhé mình Al khẳng sẵn làm keyboard này nhé chứ nó phải nó cứ bị chữ ban bạp nè chứ vừa sân này tỏ khả năng tin màu tụi bạp nó còn chẳng về tin về nhà này có viên làm chẳng phải nhé cứ dừng chọn bạn bạp nè chứ như ai thưa khai ô và to thiệt mà biết được bạn bếp nâng ấy thế là những cái nào việc khởi để xài dưỡng dù rạp tại thế chính những bạn tâm rung với đồ source à để nên đó thì ai dùng về riêng bạn tèm lòng nhé ok xin cảm thân nhật ở khi bạn riêng với thamay vì video mùi ní hai phần sân bên nhật ở khnề mình toàn màn subscribe thế, xong chú thực cả subscribe hay chơi nhạc đằng phóng đồng bay từ tour bàn video thay thay bị riêng cầm tàu vân vân, hay là không nít tiết sau này ai thực cả mơ bật thèm cả prapra là rút muốn xem xét đôi chim nó không ngại xài lắm, hay dùng miền video Microsoft Word Microsoft PowerPoint chúng mình đang cầm tờ tài liệu xem xét nó này đại nét ở thì anh mới thèm bàn phần này hay nó không ca generate password rồi có không ca top job rồi có ấy nè và sân bàn này miền tây này xem xét xôm chui comment phần lát pro bay lát khi dùng miền vị trí sắp xem xét không ca thuê ca nghe rip chom ấy chẳng chẳng xôm comment phòng xôm chui thuê ca comment phòng lát đồng bài khi dùng xem xét còn bàn khởi phần này nhé ok nó tính click đã sống nhưng ai sẽ lấy những ai đã sống bàn nữa này bỏ đó nhưng dụ on bỏ đó nữa chứng không thân nhật ở kia cho chất video mùi ní hay xung chui thư cả share mùi phóng đồng bày ở chân này mùi ní grow đồng bày ai support nhật ở kia tỏ tiền bạn ở con chân